Neupeugah lé Mujahid, uroe akhirat singoh, Allah Subhanahu wa Taala neutaslit, ya. Neukuasakan, memberi kuasa terhadap kurab. Arti jih kurab nyan hana pat geuatasi lé ureuëng ahli neuraka. Sehingga penduduk neuraka nyang meukurab garo sabe-sabe. Ya, geugaro, garo sabe-sabe. Hana piôh-piôh garo. Sampai kiban, sampai deuh tuleueng bak garo. Jadi gatai sabe-sabe nyan hana piôh-piôh. Ya, geugaro abéh kulét, ya, keunong asoe, abéh asoe, deuh tuleueng. Ya, maka na ureuëng tanyong, "Hai pulan, na meurasa teusiksa kah deungon kurab nyoe?" Ya. Geujaweueb, "Teusiksa lôn." Geujaweueb lom lé ureuëng nyan, "Nyan adalah akibat engkau menyakiti mukmin di dalam hidup dunia." Jadi gara-gara watée lam dunia nyoe geutanyoe menyakiti ureuëng mukmin nyang laén, ya, ateueh uroe akhirat singoh, ya, neupeukeun, neubi kurab keu geutanyoe lé Allah. Kurab nyan gatai, hai, peue tanyong memang kurab lam neuraka, ya. Kurab lam dunia inoe kan roh tagaro ikeue barang gasoe. Ya. Kurab idéh tu, sehingga ureuëng geugaro-garo watée nyan sampai deuh tuleueng. Ya. Nyan akibat daripada perbuatan yang menyakiti mukmin yoh masa di dalam dunia.